Ahee mina i za swa ka Chauke a ka channel swa ka Chauke TV ni ba mandla ni vuyelela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe leyi a hi channel ya mina ri wexe i channel ya hina hinkwenu i channel ya munhu un'wana na un'wana loyi a vonaku swilo hinkwaswo leswi hi swi upload-aku la ka swa ka Chauke TV i channel ya munhu un'wana na un'wana loyi a nga nghena subscribe ni kombe ku mi nga rivali ku subscribe Matsonga Machangana hi ndlela yo fana na yaleyo namuntlha endzhaku ka loko ni ta va ni yingiselini album ya Doctor Joe Shirimani ku na swilo swo karhi leswi ni nga fika ni swi realize laha ndzeni ka album ya vona okay album ya Doctor Joe Shirimani yi hambane na ti-album to tala ta Doctor Joe Shirimani why ni vula so i mhaka ya ku a yi taleriwangi hi ti-slow jam. Doctor Joe Shirimani i munhu wa ku rhandza ti-slow jam na vona leswiya swa ku mi kuma ku ka album maybe ku na ti-slow jam ta yi 2 ma vo and then xin'wana futhi xi nga koho but ka album leyi ku na slow jam xa yi one ni nge vulavuli remix xin'wana xi nga ko i ku Doctor Joe Shirimani va compose tinsimu ta yi 6 ntsena ka album leyi ya like ni vula ku hi ndlela yin'wani what is it special about Doctor Joe Shirimani's latest album what is it special i yini lexi nga special ka album leyi ni la ta briefer swona leswi nga special i ku ti-slow jam a ti talangi ku na ndzumba lowo tiya lowu hi tivaka wa Doctor Joe Shirimani va wu producer-ku ka ti-album ta vona ku hava beef ka album ya Doctor Joe Shirimani ku hava risimu leriya ra ku ingaku risimu leri ri kongomise swa ka Chauke ma swi twisisa ko va tinsimu ti-plain njhe to tisa message lowu ti wu tisaku ti cinisa va lava ti va cinisaka hi ndlela yo fana na yaleyo xin'wana futhi i ku ti na quality yin'wana ya le henhla swinene ka lembe leriwani ra 2021 hi ku ya hi rate ya swa ka Chauke TV album ya Doctor Joe Shirimani yi basi ku hundza ti-album hinkwato leti ti nga produce-iwa lembe ra 2021 hinkwato hi ku ya hi matwelo ma mina xin'wana futhi xi nga special xi tlhelaka xi hlamarisaka i ku album ya Doctor Joe Shirimani yi na 6 tracks i 6 tracks na 2 instruments kumbe ti-remix mara yi na matimba i surprise yin'wana yikulukumba ngopfu leyi nga fika yi hlangana na yona ka Gaza lembe leri hi mhaka yini ti-artist to tala ti humesa ti-track ta yi 12 ti humesa track ta yi 10 van'wana va humesa 13 15 van'wana mi kuma ku ka 15 liya ko va na remix ya yi 1 kumbe ku hava na remix so but Doctor Joe Shirimani va teki risk yikulukumba ya ku va humesa album yi ri na tinghoma ta yi 6 plus 2 wa ti-remix va ti tshembi ngopfu lembe leri ku hayi no timbirhi tinharhu tinghoma hayi ni ta fika ni wa na vona ni pfuka na vona so hi swin'wana ni nga fika ni swi twa ku swi special ene va i munhu wo tirhisa marito lama ma ku na loko ri ku na hlambanyana hi le ndzeni swi na masivi swilo swa kona a hi swona leswiya swa vuphahwi ku va la tiyisiwa kahle wo helela i ku hlamba yi ta tshama yi ri kona musicini wa Xitsonga kumbe ku yimbelela marito lamaya mo ma le tigigini ma le mitlangwini ma le ku tsakiseni because hi leswi vanhu va rhandzaka swona hambiloko ku ri ku na mhani ri artist a ni ya endla leswi vanhu va rhandzaka swona so ni nge vuli Doctor Joe Shirimani he va rhuketela he njhani njhani because ku hava artist leyi yi nga swi endliki swo yelana na sweswo handle ka lavaya na lavaya na lavaya na lavaya ma yi vona so swo swi nga special hi ku ya hi mina ende ku i album leyi na matimba yi hit yi tirhiwe kahle ma vo hi ndlela yo fana leswi swo swi nga special hi ku ya hi mina na khensa Matsonga Machangani na mi rhandza ni kombe ku mi nga rivali ku subscribe inkomu.